Anjing. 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 Nih minum obat ini nih. Batu pilek anjay. Spill bajunya Kak, kalau bagus mau beli buat cewekku. Ini gampang loh buat nyusuin. Bajunya lucu anjir. Iya kan ya. Kan kalau di mobil kan ya tinggal terus gak usah buka-buka gitu. Kalau lucu bajunya nggak pakai kacamata ya apa? Ih mau belilah. Gimana praktekin budek? Geblek. Kau coba lihat bahan bajunya kayak rajut emang rajut. Kalian pada modus anjir, masa yang nanya cowok, lu cowok emang mau beli, kecuali punya cewek ya. love you buat cewek gue Kak. Ya udah lu keluar, kalau lu punya cewek keluar, nggak usah ke room gue. Kapan ke Batam Kak? Nggak mau, takut meninggal. Spill bahan bajunya nih kayak rajut anjir, lu jangan pada ini deh. Bahannya adem. Makasih penjoki handal, pengocok handal. Sakit. Spill celananya mah celana tidur anjay. Yang belakang kayak gimana? Apanya? Yang belakang mah kayak biasa, kayak gini doang. Nah. Ya. Ay. Semabuk-mabuk kan spesial. Habis ngejoki malam. Kita musikan dulu ya. Ini gimana sih modelnya? Lagi musim batuk ya, sama lagi iya